Yes, ano yun. Diri ate pa, kuana mi diri kanang daygoni mi diri. Ay before manaygon, mo ta sa kasi pangalan ni mo kay. Casey taga Jensen. Ikaw ate. Baby Shark. Okay. So nato na diri karon sa maasim, naabot og maasim diri. Yes, darling. Because of Caroline. Yes, so makaron mga rolling sila sa amua karon. So kanta sila ng bonggang-bongga. So madlang people, go. Okay, start Mega. Go. Behold thy friend, your good tidings, your good tidings of joy to the world, the Lord is come. Let's make the Savior, King and the King. Let's every heart prepare him room. I never let you sing, I never let you sing, I never love and let you sing. Tra la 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 bandera. If the heart Christmas that the children love, if a joy on Christmas giving, advance my Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. In advance, Merry Christmas! Thank you ate. Thank you. Yes. Salamat sa 2,000 pesos. Thank you so much mga ate ko. Kay Madam. Padayon sila og pamasko dito nga site kay mga mayaman na sila dito nga site. Ha? Thank you so much kay Auntie. Yes. Nagpasalamat po nga nakaabot mo diri sa nga lugar sa among pagpanaygon. So sa inyong pagpanaygon sa isa ka adlaw pila man inyong na Usahay. ay na viral naman mo so kada to na viral mo pila man ang inyong nalikom. Kato nag-viral mi sa tupi among naligom ato is 3-5. Nya karon kay after ato nya abot naman mo diri. So wala pa man Abi na mo kuhaan. layo kay to sa mga Wala pa man may amot late. ka ano unya kung baghinanay na sa among income. So di ana po na mabalaan kung pila. May kuan may pamugas namin, alam po pamalit og mga kuan kinahanglanon namo. Yes. Shampoo, sabon, napkin. Nya sa kiki pa pila ka Kami percent. kami na yung mangwarta sa mga keki. Kay kung kami muhatag, wala ihago baya mangita. Correct. So padayon inyong pag-backlay karon. Salamat kaayo. Thank you. madam. Balik-balik. Salamat sa mga appreciate. Yes, Once again, salamat kaayo. Dito kay mga Sa mayaman taga na sila Maasim, dito. Yes. nakaabot mi diring lugar. Sa ilang kamaayo. Bye-bye. Bye. Bye-bye ate.